Le Lai Siangtho sim pah ding hi hang. Johan a lian 12 a neu 3. Johan Lai Siangtho a lian 12 a neu 3. Tua laitakin Mary in a manpha mahmah nar sathau namtui thawl khat hong paipih a, Jesu khe a nuh khit ciangin a sam tawh a nulsak hi. Tua inn sung khempeuh sathau namtui gim hong nam hi. I thulu dingin ah sathau namtui hong nam hi. Topa mai kun ni. Halleluiah, Topa lungdam ing. Aw le thupha nong pia hi. Na taten Topa thu dangdang le thu tuamtuamte lungngai man lo zah dongin limlam tualah Topa a laikhuk a vum letin nang mangpah tawisak a, tunin Topa tua kana Topa lungnopna lianzaw le manphazaw dang om lo. Topa nuam mahmah ung. Bang dang hi kei Topa nong ompihna hang hi zaw. Bang dang hi kei Topa nangmah nong kihelna hang hi zaw hi. Ka pil man uh hi lo hi, ka han man uh hi lo hi, ka siam man uh zong hi lo hi Topa. Kote laizangah Topa nangmah hong kihelin, nangin Topa khuangpung semin, nangin khalang sa in, a lamte kha tha nong piakna hanga tunin hih ciang nopsakna Topa tung ka hih man ka nuam mahmah uh hi. Aw ka Pasian, kote laizang hong khawl inla, tunin na salpa na nasempan tunin na thu nungta ka pulak ding hi. Sathau namtui gim hong nam hi cih Topa bulphuh in. Aw Topa, na thute Topa tangko ding ka hi aw Topa. Kei guak Topa hong dingsak kenla hong dinpih inla, mawhnei kam pan Topa kigen deih man Topa nangin thupha na piak kei leh mite adingin Topa aw tunin ah, aw belsia belsin them Topa tumging bang lel ding ahi aw Topa. Ahi hang nangin thupha nong piak nak leh taksa mah men Topa sung uah na sem dinga, a nuntakna a khel kammal zong suak ding i man Topa, na khut ah Topa kammal le a kigen ding khempeuh kong ap ngiat hi. Topa, halleluiah, amen. Jesu na hihna nong kisik a, na melhoihna muhsak ding lunggulhin a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khut beng khawmin pite thu kik ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sanggampa a Pa Dalian zong namtui takin ah Pasian thu tomkim cing hong genin ah nakpi tak thang ahi hang. Aw le tunin ah i thulu pen sathau namtui hong nam hi. Tua a nam mun pen inn sung teng ci hi. Hih lai-ah tua inn sung khempeuh sathau namtui gim hong nam hi. Halleluiah. I gen siam kei ding ahi zongin ah ka lungsim ah thuk taka hong kilo ahi hi. I thu ah pai pah ding hi hang. Pasian pawi ahi ni thupi mahmah, ni guk ni a tun ma deuh, sihna pan a kitho kiksak Lazarus a tenna Bethany khua-ah Jesu zin va tung hi. Tua Bethany khua a kici-a Jesu zin a tun tak ciangin ah Martha pen an pen na manlah hi. Ahi hangin ah Mary ahih leh Jesu thugente, Jesu thu ngai-in a khephungah ngak ngiungeu in khawl mawk hi. Martha i sep pen thupi lo maw, thupi mah hi. Jesu an ding a bawl hi ven. Zin do a an pia, an huan a manlah hi ven. Nak thupit mahmah hi. Ahi hang hih a khua a nawkna pen ka lungsim nakpi takin a hong sukha hi ve. Lazarus sihna pan a kithawhsak kikna Bethany khua ci sese. Ka lungsim tawngah bangci bang hang kilo hiam cih leh, sihna in len zo lo a Jesu in ah Lazarus pen ni li sung a kigui khit ciangin a thawhsak kikna Bethany khua i sung tawngah khaici a thakin hong kituh ding lunggulh mahmah ing. Halleluiah! Halleluiah! Tua lai munah Jesu zin va tung hi mawk hi. I thute gengen dih hanga a tawpna lamah sawma khat thu tawm khat zom ding hi hang. Tua khat hong malep pak nuam ing ei. Jesu khephungah Mary pen tu ngiungeu in ah, nar sathau pak namtui nangawn a man it mahmah ding hi napi in, Jesu a itna lianzaw ahih manin tua pen sutam ngam in ah, satkham ngam in ah Jesu khe va nuhsak hi. Amen. Amen. Tua in ah, tua nar sathau namtui a sukkhap a etsakna in bang ensak hiam cih leh, a lungsim khempeuh tawh zahza Jesu a itna thawl a sattam, a lungtang a sattam etsakna ahi hi. Amen. Amen. Lungtang sattam mah leh lungtang tamkham zah dongin Jesu Mary bangin a it a, a khephungah omkhawl nuam a sa dingin Zion tate Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa khatvei phatkhawm dih ni. Tuni kha nasepnate nasia mahmah hi. Kha nasepnate nasia mahmah hi. Kha nasemte i phawk dingin ah tha hong pia nuam mahmah, hangsan mai vo. Hangsan takin gen mai vo. Hangsan takin pulak giapgiap mai vo. Tua pen Topa deihna hi. Tua mah tuni in ah Mary in ah a itna ahi sathau namtui, nar sathau thawl sattam in ah, tua sathau teng tawh Jesu khe va nuh in ah a sam nangawn tawh nulsak ahi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah i kisap bang om hiam cih leh, huih pen i kisap mahmah a, ahi hang huih khempeuh i kisam kei a, huih khempeuh zong i deih kei a, nuntakna huih, khanlawhna huih hi eite kisap. Amen. Halleluiah. Revival ah tuni in ah revival khanlawhna huih in hong nut a, huih hong nung a, tua khanlawhna huihpi in hong mut ding pen i kisam pah a, tuni ciang dongah i thungetna Topa in dawng in ah, i biakpiakna pen nung cihtak nung in ah, hin cihtak hing hi. Praise the Lord. I biakpiakna hong tonpih, hinna thupha tawh eite hong kithuahpih Jesu a minthang ngiat ta hen. Praise the Lord. Khatvei khut beng khawm kik dih ni. Halleluiah. Tuni in ah sathau namtui inn sung khempeuh bang hang nam thei? Mary in tua sathau thawl pen a itna ciang tawlnga in, a itna ciang tawh khawl henla, sattam ngam kei henla, Jesu khe buak ngam kei henla, Jesu khe zutsak in nuhsak ngam kei leh, tua thawl a kihong lo, bittaka kisin pen, tua thawl sung panin inn sung pen sathau namtui nam zo lo ding hi. Tuni in ah, za a za, i suang lungtangte, i sik lungtangte satkhap in, sattam in, Pasian biakbukna in, Pasian khephung zuan dingin Mary bangin a lungtuak tanu tapa hi ding Topa in a tate thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, nakpi tak ka lungsim ah hih thu hong kilo hi. Nakpi tak hih thu ka lungsim ah hong kilo hi. Mary pen Topa khephung ngak ngiungeu mawk hi. Amah an pia dingin manlah a Martha, Topa aw, kei la manlah mahmah. Ka sanggamnu lah nang na khephung ah om khinkhian, na khephung ah tawlnga, kei hong huh dingin ka sanggamnu hong sawl ve ci hi. Ahi hang Jesu in bang ci? Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghihmawhna tam hi. Martha, Martha aw, nang na hih leh na lunghihmawhna tam hi. Ahi zong a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A kisam taktak khat bek om a, tua a kisam taktak nasep pen Mary in sem ahih manin ah a nasep kikhawlsak lo ding hi ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Mary bangin lungsim siangtho dingin, nunnem dingin, Jesu tawh tuni in a khephung ngak a a kikhawl thei dingin i nupite, i nungakte, i papite, i vekpi in Topa in thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Martha aw, nang pen na lunghihmawhna tam hi. Leitung zia i ne pai ciang i lunghihmawhna tam a, i lungsim hong do tam a, Mizo te pa le thinlung kam ki a lo tam thin. Khawvel duhzaw kan tlan hi chuan khawvel hian kan lungawina min thlen thin lo. Leitung lam ah i tai leh leitung lam ah i lungsim hong do ding, dingin sam lai. Aw tua ci, tua ci, ci pen tam den. I lungsim awlmawh hau den. Tua nu, tua pa, tua ci, ci pen om den. Tua pen hong kidawk den, hong kidawk den kei hi. Ahi hang Jesu zia bang i pai ciangin Mary in a it mahmah sathau namtui thawl nangawn sat tam ngamin Jesu khe na nuh mawk hi vaw. Tua hangin ah a namtui penpen inn sung sathau namkimtui in hong zel ahi hi. Tunin i lungsim ngaihsutna ah, i khuakte ah, i lungtangte ah Mary sathau namtui a suktap Jesu khenuh namtui i lungtangah ci bangin hong kituh ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi teng tha ngah ing. Kha nasep tawh kisai in tawm khat gen dih hang. Mate lian 12 neu 32. Mihing Tapa langpangin a gensiate a mawhna kimaisak ding. Ahi zong Kha Siangtho langpan a gensiate tu hun a kipan a tawntung a mawhna kimaisak lo ding hi ci. Pa gensia mawhna kimaisak ding, Ta mawhna gensia mawhna kimaisak ding, Kha Siangtho gensia ahih leh tu hun a kipanin a tawntung a mawhna mai lo ding ci. Kha nasepna pen cingtak maw cingtak lo? Tuni-in ah a semte sep bangin pom lel ding hi hang. Tuni bang ka lungkim mahmah hi. Hih i kuang lai pen vup nainai, let nainai in ah dim cihtak kidim hi tuni pen. Tha ngah lua hi. Mi khat in ah a deih banga zong a kuat la thei lo zah donga Topa in hih takah hong kiphu mahmah sak hi vaw. Halleluiah. Muantuang bang a kuat, Muantuang pa bang a kuat la man lo hi ven. A kuat la man lo hi cia, mi kidim lo mahmah hi cia, khuang ta tawh hih tak kah to mai e. Khuang tum mai e. A kituak le a kituak lo gen a di tum mai hi. Amen. Tuni-in ah i lungsim a suak bangbang a tuni-in biakna i piak Topa phatna ahih nak leh i sai khat peuhpeuh, tuithawl um bek ahi zongin, tam ngai ahi zongin, gobung thawl ahi zong, um thawl ahi zongin, Topa min a dia i zat khat peuhpeuh pen Topa in thupha pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate 17:18. Jesu in naupang sung panin dawi hawlkhia hi. Dawi a hawlkhiat tak ciangin ah a nungzuite in Jesu kiangah thu dot khat hong nei e. Thu hong dong in ah bang dong hiam cih leh, bang hangin ah nang dawi hawlkhia in, ko na nungzuite in hawlkhia thei lo ka hi uh hiam ci. Jesu i dawi hawlkhiat pen amau eng mawkmawk hi. Eng ngiat mawk hi ve. Nang dawi hawlkhia thei in ah, bang hangin ko na nungzuite in ah dawi hawlkhia zo lo, dawi hawlkhia thei lo ka hi uh hiam ci-in ah hong dong uh hi. Hong dot tak ciangin ah Mate 17:20 sim ciangin Jesu in na upna uh cingtak lohna hang ahi hi. A taktakin upna an kamtang cia nei le uh teh, hih mualpi ah hua lai kikhin in ci le uh cin kikhin ding hi ci. Upna pen an kamtang tawh hong genteh hi. Tuni-in ah dawi hawlkhiatnate khawng i thatang hi lo hi. Jesu vangliatna bek a kihta, Jesu min bek a kihta dawi ahih manin, tuni-in ah i vei-ah, i ziat-ah, tuilu tuitaw-ah Jesu min vangliatna pen uangtakin zang ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Upna an kamtang cia bek nei le uh cin, upna an kamtang cia bekbek nei le uh cin, hih mualpi ah, hua mual-ah, hua guam-ah, hua kuam-ah kikhin in ci le uh cin kikhin ding hi ci. Zion tate, upna lamah tuni-in ah tha khauhsak semsem dingin ah nakpi takin ah tha a kipia ihi hi. Mate 17, 27 sim ciangin ah Jesu a nungzuite tawh kikhawl. Peter bang hi pha deuh ve. Peter tawh bel cikpi meikai khut let a a kizom pha deuh hi. Ni khat pen Peter tawh kikhawl in ah, tua leh biakinn siahpiak a hun hong cing. A cin tak ciangin ah biakinn siahpiak ding lah kinei lo ci-in ah Peter pen hong mang bang hi. A Jesu in bang ci, tuili ah ngakawi va khia inla, a awk masa penpen a kam sung en lecin dangka pek khat om ding hi. Tua pen eite gel a dingin biakinn siah va pia in ci. Tua tuili sungah nga kam sungah cikin Jesu in sum koih ahi a. Tua nga pen aman khawi a pattah lah hi lo. Tua tuilipi sungah nga kam sungah bang hangin ah sum a om lam aman thei. Bang dang hi lo, bang dang hi kei. Jesu kammal le Jesu thu panin ah a kam sung Peter in a et ciangin sum a om hi zaw. Halleluiah! Halleluiah! Jesu kammal tungtawnin ah Jehovah Jireh a om lo pan a omsakna tua munah hong kilang lian hi. Praise the Lord. Halleluiah! Tua mah tuni-in ah, denin ah lungkim takin lam hi hang a, lungkim takin ah phat i hih manin, lungkim takin ah thu zong ngai ding hi hang. Amen. Kuamah kiluksuksan mawkmawk kei ni aw guai. Zinga taka kimute hi hang ei, kiluksuksan mawkmawk lo ding hi hang. Hakte ta man gen dih maw guai. Denin bel Pa Dan Lian in Sia Thawng Sian gen pulak hi ven maw. Gunkuang, gunkuang pen nakpi tak gen ahi ve, Jesu hawl loh gunkuang cih khawng gen hi. Jesu in hong tutpih leh kilusu man lo ding hi a guai. Halleluiah. Halleluiah. Paak bang hoih mahmah hi ven. Nusiam hoih bang paak a bawlte lusu man vet lo hi e. Amen. Tuni-in ah manlah taka khat i zep laitak, khat i puah i zun laitak kilusu man lo hi. Tuni-in ah it penpen, ngaih penpen tawh biakna pia khawm i cia, luksukna in mun ngah lo ding hi. Amen. Luksukna pen nawlkhin ding hi hang. Hei ha, halleluiah. Khut beng khawm ding hi. Hei, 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 halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kei bang zong, den bang pen i lam laitaka kidim mihmeh mawk ahih cianga kei zong a nawl lamah kikhin kheuhkheuh ve. A kuat la dih hi leng la, i nupi mel hoihte, i nung i mai-ah om kei. Chei khaw, chaih ci ka lai, naupaw kawm kilawm mahmah uh. Hi mahmah lo, ka mai-a kia ta leh Nu Nuam Cin Khol Nuam na hi nau na pa kawm, ka panga kia ta leh Nu Gel Kim nau mah na pa kawm, kei sa hat zaw lai uh. Amen. I nupi naupate pen lam kawma nau mah pua, ta ang mah pom kawma Pasian a phat hi vaw. Tua pen Jesu lungdam lua mahmah ding, etlawm lua hi, khut beng kik ding, praise the Lord, halleluiah. Manpha hi vaw. I tateng donsak ding, kepsak ding om lo, pua kawm nangawna Pasian phat nuam cih bel, ui, manpha lua hi ve. Keimah mah nangawn in mat pia ka hih man Jesu mah mat bel hong piaksak ding hi. Praise the Lord. Tha ngah mahmah ka hi ve. A kam sungah et leh dangka pek khat om. Biakinn siah piak dinga Jesu tawh Peter tawh amau gel a dia hamu tuak a kigawm pek khat. Biakinn siah dinga khia lian. Nga kam sungah pek khat om lian. Amen. Halleluiah. Tha ngah ing. Ahi zong Jesu in a nungzuite en leuleu in, mihingte hih zawh ding bel hi lo hi. Ahi hang Pasian in na khempeuh hih thei hi ci. Halleluiah. Peter in lamdang sa lo veve hi. Mi hinna pana amah pen Jesu nung a zui hi mawk in ah, bang hanga nang thu panin na thu ken manga nga kam ka et ciangin dangka om takpi hiam? Lamdang sa lua dong lian. Jesu in mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi hang Pasian in na khempeuh hih thei hi. Praise the Lord. Halleluiah. Pasian na khempeuh hih thei. Zi hoih zong hong pia thei. Zi piangthak zong hong pia thei. Pasal nunnem zong hong pia thei. Amen. So note nupa bang ahi lian ahi ve. Gengen, gengen i cia bang zong a hampha hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua pen ka thangah mahmahna bang om hiam cih leh, Mary pen ama nasep pen tuni a kipanin ah leitung bei dongin ah mi khempeuh lakah a thu pen kigengen ding hi ci mawk e Jesu in. Halleluiah. Aman bangmah a sem hi lo hi. Jesu khephungah om hi lel. Ama thu pen kigengen ding hi ci. A nasep zong kikhawlsak lo ding hi ci vaw. Praise the Lord. Tua mah tuni-in ah Topa na a sep ciangin ah nuam i sa zel ahi hi. Luka lian 10, 42 ah kigelh hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek. Khat veivei i tonpih tam thei lua e. Biakinn i zot ciang, biakpiakna mun i pai ciang i tonpih Lot zi bawmta khawngah pua thei zel hi veng aw. Tua ahih man tuni-in ah a kisam taktak khat bek Jesu adingin i nuntakna, tuni-in a thukhung hupkhiatna pen liansak pen den dingin ah nakpi takin ah Zion tate tha i kipia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah sawma khat thu tawm khat zom ding hi hang. Hebru lian 7 a neu 2. Abraham in a ngah khempeuh sung panin Melkhizedek tungah sawma khat na pia hi. A ngah khempeuh sung panin Melkhizedek tungah sawma khat na pia hi. Melkhizedek a minkhiatna pen thuman kumpi cihna hi. Melkhizedek i a minkhiatna pen thuman kumpi cihna hi a, kilemna kumpi cihna zong ahi hi. Hih takah kei zong lamdang ka sak mahmah khat om. Hebru lian 7 neu 6. Ahi zongin Melkhizedek ahih leh Levi mi suan le khak hi lo napi-in Abraham tung panin sawma khat na la-in thuciamna a ngah mipa zong thupha na pia lai hi. Lai Siangtho lui paizia takin gen ding hi leng, Levi mi ahih kei leh siampi nam hi lo. Levi mi bek siampi nam hi-in ah, tua Levi mi ahi siampi nam in sawma khat nek khuan ngah hi. Levi mi ahi lo peuhmah in ah sawma khat lak khuan om lo, nek khuan om lo hi. Ahi zongin hih takah i simna ah Melkhizedek ahih leh Levi mi suan le khakte hi lo napi-in sawma khat la ci vaw. Tua pen lamdang sa hi. Nakpi tak thupi hi. Ahih leh Hebru 7:8 i sim ciangin ah, siampite lakna tawh kisai-in ahih leh a si thei mi mah ahi siampite in mite tung panin sawma khat a la uh hi. Ahi zongin Melkhizedek lakna tawh kisai-in ahih leh Lai Siangtho in a gen mah bangin a nungta tawn mipa in sawma khat a la ahi hi ci. Leitung mihing panin ah a si thei mi mah siampi in sawma khat la-in sawma khat ne a ci. Ahi hangin ah Melkhizedek i lakna tawh ahih leh a nungta tawntung mipa in sawma khat a la hi ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Thuthuk mahmah hi pen. Telhak mahmah hi hang, tu hih mun khat hong sim leng tel ding hi hang. Hebru a lian 7 neu 16. Amah pen mihingte bawl ngeina zui-in, na ngai vua hoih takin, amah pen mihingte bawl ngeina zui-in siampi a suak hi lo a, a si thei lo nuntak tawntungna vang tawh siampi a suak hi ci. Praise the Lord. Melkhizedek pen tua ci mawk ahi ve. Tua ahih leh Melkhizedek i cih pen kua hi ding? Leitung mihing hi lo cihna hi ve. A si thei mi mah siampi in siam an ne a, sawma khat la a, sawma khat ne hi. Ahi hangin den in ah a tuam vilvel a, tawntung nuntakna tawh, amah pen mihingte bawl ngei tawh, mihingte bawl ngeina zui-in siampi a suak hi lo a, a si thei lo nuntak tawntungna vang tawh siampi a suak hi ci. Tuni-in ah Mangmuhna lian 3 neu 10 i sim ciangin, ka biakinn ah an om theih nading sawm a khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi ka sepna na mu ding uh hi ci. A beisa tuni ciang mantakin pia lo kong ci kei hi. Ahi hang tuni a kipanin ah i thate san pha ding hi hang. Melkhizedek in ah nakpi takin ah Pasian nuntak zia a nei ahih lam kimu hi. Tua mah tuni-in ah i inn sungah, tua inn sungah sathau namtui hong nam theih nadingin mantaka sawm a khat piakna tawh a kitonkhawm, sawm a khat piakna tawh a kizui hi cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah i kikholhna khempeuh ah sathau namtui a nam dingin, i hawhna i ciahna khempeuh ah, i gamtatna khempeuh ah tuni-in ah gimnamtui tawh a nam a ton den dingin, tuni i sermonna le i pulakna khempeuh Topa in i tan ciat i thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Hai le mipite ding dih ni le. Mipite ding ni-in ah nakpi takin ah thu ngen khawm le uh gut hang ei. Thu ngen in ah nakpi tak ki-ap ding hi hang. Topa in ah zingvai hong hawm hen la, zong hawmpih khin in ah i biakbuk ading zong thu ngen ni in. Topa in ah a kisam zah hi. Sum le paite zong, lawnte zong hong pia a, kum bul ah, 2022 kum bul ah biakinn khuamkhete kinga in ah, khuamkhete kiphut in ah, nakpi takin ah kum khat sung vilvel in ah a bul pan a tawp dong zawhsianna le biakinn sungah phuanpuai neih theihna dongah Topa in hong tonpih nading i vekpi in thu ngen ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in ah thu ngen in ah a tawpna thupha piakna tawh hun khempeuh a zo hi ding hi hang. Dam lote zong phawk ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. God say, my Lord, ha blicken for high disen. He blicken my long for high disen, and my long for. Halleluiah, halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah, Hosanna, amen, Topa. Nangmah kong ngai mahmah uh hi tuni-in Topa. Lian pen sang pen nang kong lunggulh uh hi. Halleluiah, halleluiah, amen, halleluiah. Hei belong sai ken long for ken lai disen, halleluiah. Topa aw, tuni-in ah, aw, nangmah kong phat nading uh, nangmah biakna paina kong piak nading uh, biakbukte Topa nasia takin pawlpi in, aw, lam ding Topa ka gel uh hi. Kal tampi tak nong tonpih khin hi. Kam tampi nong kithuahpih khin hi. Ama banah Topa hong kithuahpih zel in. A kisam zah sum le paite Topa hong sik in. A sem ding bawl le na khempeuhte hong sik in. Halleluiah, nangmah kong sam uh hi. Nangmah kong muang uh hi Topa. Halleluiah, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, Zion, Zion. Halleluiah, halleluiah, amen. Hosanna, halleluiah, amen. Ko teng i Topa nangmah na hi. Tu laitakin dam lo Topa, zato munah Pa Kam Ngaih phawk ung ei Topa, nangmah nang Topa hong lawng o maw Topa. Nangmah damna hong pia ngiat o Topa. Aw zing a thai ah Topa, zato mun panin, aw inn lumah Topa, pawlpi ang lumah cidam a Topa hong tuak ding Jesu na min tawh thu ngetsa thupha ka pia uh hi. Sanggampa Thang Sian Khai, Khai Tawng ka phawk uh hi. Khai Tawng zong Topa a pumpi, Topa natna satnate lakhia inla Topa sawt loin damna ngah a, sawt loin Topa inn tha lo thate man kik a, aw lo kuan thei kik ding Topa cidamna le thahatna hong piaksak ngiat ta in. Topa pawlpi sungah Topa, halleluiah, naupaite tungah Topa, aw halleluiah, nau suahnopna thupha hong piaksak inla, tunin lunggulhna hi Topa, inn zong lo zong khempeuhte zong Topa maban khempeuh Topa lawhcinna hong piaksak ta in. A deih uh ngah zo in Topa makitelna mavanna hong piaksak lai ta in. Halleluiah, halleluiah Topa. Nang kong hopih Topa, nangmah kong ko it uh hi. A diakdiakin Topa, worship-te, media hong letsakte, music hong letsakte, mipi tun man Topa, nai 2 nai 3 bang Topa tungkhol in. Aw Topa tuni ciang dong Topa, aw pulpit Topa, halleluiah, amen. Halleluiah, ka Pasian kha dong vakin Topa makaih manin, aw Topa worship team-te, khangnote, aw halleluiah, media khempeuhte, music letsak khempeuhte, lungdam mahmah ung ei Topa. Jesu na min tawh thupha pia ngiat ung. Halleluiah, Topa lungdam ung in. Sepkhopna bawlkhopna Topa, tunin na mit nauta bangin Topa nong vilna om a, nong kithuahpihna Topa hong kui tung zel mah ka lung uh dam hi. Topa nuam mahmah ung ei. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan hong pai kilawmtatna, kimaitaina, hauhna, nopsakna, mavanna, matutna, hinsawt khansaunate in leikiu le upna kibatpihte le hih lai munah om a mi siangthote tungah i biakna Jesu a minin hong omin hong kipden ta hen. Amen. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah.